Kadom Karbiangong Nilimen yang Chini Huloga Nilige Adha Karbi Adha Kurjabuga Nilimen Samson Ali Khan Nilinon Hedrong social media long lo je EPC Siben Abui Kangrai ha kok mane asong pen pangrumpo EPC Abui Kangrai kalita EPC Abui Kangrai kalangda EPC Abui Kangrai ante pidong mate BJP khange malo bui pangrai ke nanglitum jiman asong klang sidade nanglitum sot min hedi a TDP mate angkurbi ke pidong mate BJP mate akai tuliram ngha nili chini jasa nanglitum lasola mangache nangtum litum kosona nangtum cherang tumde bonda nanglitum jat asong peneno from jat asong sengo nanglitum a TDP ke pidong mate BJP pen sinanglitum ke pla Rasinang itu menjadi song le paplang siame paplang lo melo jasa cesongoi karbitum ko ane cesong si dahdi kecui bah hadi neli se kecui athema neli ke kona mana kece ke neli si karbengong kecui nang tu cinwa si cingna neli si nang kecui nang tum nang binang phik damo komane ajone komane aprane damo nang litum longri long prat ka cesong ajone nang litum jiman karbi kilu tu medi nang itu kilu akhai tu sening koge nang itu kilu edi lason kilu lo di nang itu cesong po jarpo akhirnya nege malo neli khan ho neli kona mana neli kece semua di neli si nang itu logi coba itu celang tha business pen cenglok ha goreng abar sai pen cenglok dukandaru puno life no malo neli kece so si neli nang itu cucu te nang itu cesong dah ma phana cesong pi nang itu lapua song kui amukala sona song kui tede pinyani piano ko daksi nang development ke thekam mati panna chesong lo karmi nori sandang hedi asong gongkha association pun organization no keong nai hedi karbiang long hello lapen kilu nai hedi karbiang long hello karbiang long akapre ka kheante nelikhe nili chibupe karbitung si kilu kithita karbitung si gong chisap tanga ha SDC pirthi nang rolder pen ma tha dam tha nang ache song na anda na che song na ta ning si do dekhela te pialon du piale di jada song le ba rong sam song le pa tang sam thang development ta dekhelo atiri pi ke laga tangka maha ke malo pidong long me sinang tuman po pidong long ben sinang litum che pa ok hada pen se atiri pi hada pen se jakong che palong ke nang tum pen EPLC song ke kada tuman pen karijain central committee kirijain ipitu mananta neli selam thepui de nalitum ningori nalitum nahok ne chesong lun busiame nahok asong le dun busiame isia por hedi nangtum hedi nangning chikuregi nangning abutung hedi la chikuri athe mane nalitum 99% of knowledge 100% le bada kame jones intika thar IS retired ladakh me tum knowledge kelongi nalitum ladakh pensi nang picture sinong jon po dakpen lam satso chale pon lam sidang litum hala akapre ka party long siame dampo nang litum netres mane kosolo arpu sabo kachipang tudam la sideli piade clear nang thandagi je karbiang long edi nang litum chema thari karbiang long ne tu rulong i bedi rulong le nang litum keche ke dia sosi nang chui motelango langama land and revenue nalitum che follow ma council pen trolley council pen che follow ma nang che follow legenda kolo ande piniani na tu jiman asong BJP puno ajat puno congress nang tu jiman rule dalo rule se pin karbia phan pia development lo border boundary elam da pilo pinian tu success no nali tu akapre ka song sengbo lai pe ta ni tu mane kosong lahai solution wan ni to nali tum chema thama lagi chema thade une karbitum ya blood set a visi kheno nili pujan ke lasi nil ge banga ke akur je tokong chinma china a blood set sikheno ningoi nang ni out si ne da karbilo jasa nang tum a blood set sikheno karbitum ya di chema tha piniani ke ong dong akorte ge na lo karbiang ngom pen bahira asamen bahira chongdar lo lahai tum ke the ke re tum da do ko pia posi pini damlang kok lonte nang tum council long nili ha lo kada nili sakuri ke ang huni han tangkana hang nili nang piune dar lo
te nili sakulong ne lo nili da chongda chutulang ko lo akhiru da damang ko neson tak thak bar ni ansu se loke thekun da do lai tu mente nang tu boreng abar sai ke jo hutti ma ang bong lo sab OSDC hut kache song han di advance pi la da sa kuria ke jo pe anta afidan mangai pialo cheplang ke dang di tu pialo tangka mahasi ba therong di la si jat asong nili pu le di nili jat asong nang tum song le di success e karbiang long ke success e nang li tum ke thek ke dang respect ke nang tum ke thek ke han che hok thek se che dan rong ke apo han che dan rong apa han che dan rong e pialo nang tum nepo lang ke thek nepo man ke te lang thinu long sidu po lang lo ko la si nili nang kulo nang tum e jiman che song da me success e de lage o success ni nang tum tangka phancho tangka phante success ya kapre kan success e karbiang long hempre ke wani kuno karbiang long e dong pan development man ku lahai ke lage chobai lo lage ratam mang hudi karbia ke di lupi nang tum e di jaite jabon bon kanu japon thekte de japon ri kithinangi ke ratsi thinai ha PGR se song kuno pene puno khironi long e ma long te lit song rong song ko ja lit song rong par japon lo malo pene nang ende kithinange karbe khesi thinange ande piano success do nilia friend PGR ka che song cheng hudan nili pudun lita kram sapian pudun ke kan che hok pro nili sotai thelampu kese inglong pho fisa thengnu nili mata do nili pudun lo je nang tum ke khan che hok lo to che hok ande retain ko lo a copy ko lo je PGR election we ko lo copy ko lo de napat lang ha bune pu ani akle rita kan sabeta ne pu amar ave ende ko lo lage election de din angchum chuma thari lage election se til pidong do hoi ke nang tum akhari lagle nang tum bangkon kar bi bangkon totally 6 lakh tu kar do 6 lakh thi thai ne di PGR nang de nang to na election pe la chichini tu rasi neli ram then mang hai neli ke karbi kali hai jaisa niling chinghon dung du nang tum akhe ba de rasi karbiarat nang tum ahok luduri nang litum choklen chodamo nali somaran chepa thek chepa rino lahelo nang tum kache songlong dunri kache songlong dun prom de komane ke hilem muchurang po komane aring sonang po komane ke mane pen chetheng chok po lahai bangai lon so system long nang di dum de din rasi karbiang lon kardom de ho ningoi ri